No tere tulemast tagasi kõikidele Witcheri huvilistele! Täna siis järjekordne Witcher 3 video ja selles videos tahtsin teile näidata ühte vägagi huvitavat sellist side questi, ehk siis põhiloo kõrval olevad igasugused questid, missioonid, mida saate teha ja see quest tegelikult siin näitab suurepäraselt ära, kui kompleksed ja kui sellised huvitavad on lihtsalt tavalised side questid, kõrvalised missioonid sellised. Ja tegelikult ma algselt tegin seda questi otse ülekandes paar päeva tagasi, aga mõtlesin, et peab tegema eraldi YouTube videosest, sest see oli tõesti tõsiselt nagu võrratu. Algselt tegin tegelikult seda questi Angry Joe'ga ja see oli vist tema esimene Witcher 3 video, kui ma ei eksi. Vähemalt tema esimene Witcher 3 gameplay video. Aga et seda questi saada üldse, on meil vaja minna siia linna White Orchardi ja just siia notice boardi juurde. Ning siit siis saame valida igasuguseid side queste, mis siis pannakse siia. Ma ei tea, kas iga päev või kuidas, aga igatahes, kui sa võtad siit queste ära, ja isegi kui sa ei võta quest ära, need muutuvad siin. Tulevad tabelile täiesti teised questid, mis on päris huvitav. Tõsiselt nagu haigelt palju on lihtsalt siin mängus teha. Ja mida ma veel olen märganud siin, et neid paperid siin on eri kujuga ka. Üks on siin pitsatiga ja tundub, et siis mingisugused side questid on veel sellised suuremad. Milles on ilmselt ka veel mingisugused eraldi cutscene'id, nii et see on täiesti haige mäng, te ei kujuta ette. Ja need, siin on vist, kui me eksis siis kaks sellikest hästi suurt maala, kus saab ringi jäia ja missioon teha. Ja mulle tundus vähemalt, et üks sellikene maal on nagu terve Skyrim põhimõtteliselt. Need on kaks tükki ja siis veel lisaks veel igasugust eri kohtasi. Aga täna siis võtame siis selle siin kontrakt Devil by the Welli, kus siin üks isa palub abi, et keegi tuleks ja aitaks tal tegeleda mingisuguse vreistiga, mingisuguse kummituse taolise asjaga, kes siis on hõivanud ühe kaevu, kus siis puhas vesi sees on. Ja võtame selle questi siit ilusti tagasi. Vajutame V-tähte, et trackida seda ja nüüd minimapi peal näeme, kuhu siis täpikesed viivad sinna lähme ja jah, üritame selle ilust ära teha, et vaatame, mis siin saab ja no jälgige lihtsalt vaatepilt, vaadake lihtsalt seda pildilist ilu, et ma ise alati olen selline inimene, kes paneb nagu väga terava pilguga nagu vaatab graafikat just mängudes. Aga muidugi äärmiselt tähtis on ka gameplay, aga kui mõni ettevõtte suudab nagu mõlemad tuua ühte mängu, siis juhtub midagi umbes nagu Witcher. Vähemalt siin Witcher 3. Aga lähme siis siit sisse ja siin on Nodulan, kellega me pidime siis kokku saama siin ja uurime, mida ta siis meile räägib siin huvitavat ingliskeeles. Ehk tulevikus eesti keeles. It's haunted. Has been for a good 20 years. 20? So why do you put out a notice just now? Because earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle has turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Felt dreadful ill. Can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And don't let any man near. Et siis lühidalt põhimõtteliselt jah, et nad tavaliselt toovad vett endal jõest, aga kuna nii palju sõdimist on siin viimasel ajal olnud, et kõik igast lagunevad kehad seal jões on kõik selle vee nagu ära saastanud, mürgiseks teinud põhimõtteliselt, et nüüd siis ta laps nagu tütar siin on väga halvas seisus ja herbalist või noh, sellukene meedik ütleb niimoodi, et
on siis öelnud, et puhas vesi aitab, et mitte mingisugune alkohol. Ja et seda puhast vett saada on siis mingisugune väikene siukene külakene, aga kus on siis siukene kummitusekene. This ghost, describe it for me. Well, it's awful frightening. Awful. I meant, what does it look like? It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith, or maybe an alp. If you don't wallop it, master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter. Okei. Nii, ja nüüd saame siis valida, jah, et igasugustes questides saate valida, nagu kas te võtate mingit raha vastu või siis üritate nagu sukkune, ma ei tea, lahkem olla ja ei küsi nagu raha mingi teenuse eest. Ja no, praegu võime ju siin tasuta aidata teda, et mis ma siin ikka hakkame talt mingit raha võtma. In Havel, a settlement on the heights. It's abandoned now. No one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off. Please. Nii. Okei. Okay. Find the spirit that haunts the well. Ja põhimõtteliselt siis liigume siit uksest välja ja ratsutame siis siia metsa. Ja no, need metsad on tõesti täiesti ajuvabad. Kohe saate aru ka täpselt. Millest jõud käib, ma arvan, et enamustest teab juba, aga metsad, mis siin mängus lihtsalt on, need on lihtsalt haigelt kaunid. No, tõsiselt sa tunned, et sa on lõpuks reaalses metsas nagu, et jah, see on mingi teised mängud on üritanud metsi teha Skyrimis ju täitsa okeid metsad nagu oleks, aga kui te Witcher 3 mängite, siis te saate lõpuks aru, milline reaalselt üks korralik mets olema peal. Ja see on nagu see reaalselt tekitab tunde nagu sa oleksid kuskil Eesti metsas. See on nagu tõsiselt nagu sukkune kodu lähedane tunne, ausalt nagu kutid. Ja no korralik asemets no. Sukke täpselt nagu Eesti no. Mitte midagi muud. See on täpselt kui sa mängid Witcher 3, sul reaalselt tekib sukkune tunne, et sa oled eestlane. Oh man. Nii. Points of interest, mingisugune väikene marker, me näeme täpselt enam, mis siis, kui me kaarti vaatame, mis asi oleks, mis. Not so fast, Roach. Nii, ja nüüd me näemegi siin, et see vreht või see kummitus ongi siin meil otse ees. Ja põhimõtteliselt ongi nüüd siukene teema. Üks, me võime sisse joosta sinna mõõgad kätes ja lüüa pea otsast ära, kui võimalik on kummitusel midagi siukest teha. Põhimõtteliselt ära tappa ja tagasi minna ning quest oleks läbi. Aga kui tahame seda õieti teha ja nagu mängust rohkem kätte saada, kuigi selles mängus on juba nagu teie suvi on läinud igatahes, nii palju mõtlen teile. Teie suvi on läinud. Kui te tahate võimalikult palju saada nagu mängust kätte, siis igal questil, igasugusel side questidel on erinevaid viise, kuidas neid läbi teha. Võibolla mitte kõigil, aga paljudel on. Ja siin ongi siis võimalus tegelikult, et kuna see on Noon Wraith, ta tuleb siis vist hoidikul välja või kuidas täpselt. Et me vajutame siis N tähte ja valime mingisuguse teise kellaaja. Valime näiteks siit mingi 9 hommiku. Et hetkel vist on kell 4 on ju, valime siin mingi 9. Ja nüüd seda kummitust enam ei ole seal. Nii, tuleme siit välja ilusti. Ja jookseme sisse. Strange, no sign of a ghost. Maybe it only shows at a certain time of day. Ja see on ka, et kogu aeg, kui ta räägib midagi, siis suu käib ka kogu aeg ikka iga questi juures nagu isegi kui sa nagu siukses vaates, et tavaliselt mängu loojad selle peale nagu mingisugust erilist vaeva ei pane nagu nii, ja kui me teie Witcher Sensiga siin uurime teist paremat tiire klaffi on peal, siis kõik siuksed punased kohad on kõik siuksed, mida mis on nagu selle questiga seotud.
ja muutuvad siis siukseks oranžiks, kui oled nagu seda juba kasutanud või noh. Nii, ja vaatame siia ka juba. Body's dried to a crisp. Signs of burns. All signs point to a new wraith. Nii. Ja nüüd ongi siis kirjas meile, et read the entry about noon wraiths in the bestiary. Võtame B-nupuga selle lahti. Spectrid siin all. Noon wraithid. Ja saame natukene vähekene infot lugeda sest wraithist. Ning samuti on siis meil siin infot, kuidas seda monsterit koletist maha siis võtta kõige efektiivsemalt. Me võime seal möögaga lüüa on ju, aga te ei tee mingit erilist damage talle, nagu haiget ei tee talle. Aga siin näeme siis, et eriti siis haavatav Jirdeni signile Witcheritel on siis igasugused erinevad sellised signid, mingi special maagiat, mida nad saavad kasutada, mingi vist oli 4 või 5 erinevat seda skilli. Ja lisaks siis on veel Spectre Oil, millega võiks nagu siis mööga üle tõmmata ja teeb rohkem damage'it. Plus siis Moondust mingisugune pomm, mida me ole veel craftinud. Ja mis on ikka, ma ütlen peedast uuesti. Ja põhimõtteliselt on siis... Põhimõtteliselt on meil vaja siin tääbi peal hoida ja valida Jirdenseid 1, 2, 3, 4, 5. Jah, 5 erinevat signi siis. Kõik teile on mingi erinev teema ja võime siis võtame siit juba valmis endale Jirdeni. Ja üleval seal vasakul nurgas nägime ka seda. Ja põhimõtteliselt siis, nagu me minimäppi näeme, siis meil on mitu maja siin, mitu kohta, kus kohas ringi uurida, mis võib nagu anda infot selle wraithi kohta siin, selle kummituse kohta. Ja samas võime leida ka igasugust huvitavat nännisid, nii et... Teeme siin kõik tühjaks põhimõtteliselt. Ja vaatame need kõik maad siin läbi ilusti. Ja ma tegelikult ise tean täpselt, kus kohas mida on, aga ma lihtsalt näitan teile natukene, mis nagu reaalselt teha saab siin sidequestides. Nii. Ootatud. Loot. Tool. Nuk. Okei. Platter. Siin on veel midagi. Põhimõtteliselt, kui te olete kuskil majas sees, et Witcher Sense jõuete peal see niimoodi, siis ta nagu highlightib ära nagu kõik suksed kohad, mis millega saad nagu midagi teha vähemalt. Nii, lähme nüüd siia ja põhimõtteliselt ütleme nii, et läheb pimedaks, eks ole, et siin on öö ja päevad sükkel selles mängus ilusti olemas. Läheb pimedaks, te ei näe täpselt, mis toimub, okei, te saate Witcher Sense'i peal hoida, siis see highlightib ära kõik teie jaoks, eks ole. Aga põhimõtteliselt vajutame I tähte siin, võtame siit torchi, tõmbame selle siia ja vajutame I tähte uuesti ja hoiame taabi peal, valime torchi siit ja ma ei tea, tegelikult vist ei olnudki vajad oli juba seal all meil olemas, mul on vist enda kaamera, enda nägu seal peal praegu, aga vajutame keskmist siire nuppu siis ja saame niimoodi siis ringi vaadata siin. Ja no hämmastavalt kaunis näeb asi välja niimoodi. Nii ja hoiame Witcher Sense'i peal siin ja uurime natukene siin majas ringi. Nii, siin on mingisugune kastikene, teeme tühjaks justi. Äkki on vaja neid asju, siin on veel mingi kastikene. Ja siin on mingisugune luukere ja siin on mingisugune raamat ja mõlemad on punased. See tähendab, et see on selle questiga siis seotud. Võtame siit veel mingit nänni ja võtame see raamatu siit ennem. Nii, ja me saime mingisuguses raamatu, eks ole? Võtame I tähega seda raamatu siit inventorist lahti. Siin ta on. Ja saame siis lugeda natukene nagu mingisugust backstoryt, et mis nagu varem toimus. Või noh, mis siin nagu majas juhtus või midagi. Võite pausida video ja vaadata, lugeda läbi selle. Aga hetkel siis lähme siit välja. Might be what ties the woman's spirit to this place. Tuleb välja jah, et mingisugune randme võru või midagi on, mis seda kummitust siin hoiab. Ja vaatame, kust me selle üles leiame. Stabbed with a knife, died on the spot. Animals fed on his body, picked his skeleton clean. More blood stains over there. But it's not his blood. Nii, ja... Follow the drag marks using your Witcher senses. Nii, siin on veel mingisugused
blood stains, barely visible. Someone was dragged this way. Verejäljed. Someone who was still alive. Ja no, nüüd hakkamegi natuke aru saama nagu mis siin täpselt toimus, nagu päris kuradi huvitav on ausalt. Palm prints in blood. Small hands. A woman's. Someone dragged her out. She was wounded. Fought for her life. No body in sight, but might still find some tracks. Under the right conditions, bloodstains can remain visible for decades. Another print by the well. Nii. Ja nüüd siis avastasime, et veel on mingisugune jälg siin. Bloodstains. Almost faded. But the lines taut. Something's not right. Nii, ja nüüd... A corpse hanged by the bucket rope. Leiamegi siit midagi huvitavat. Woman the journal belonged to. Must be. Ja see on siis see naine seal, et ta mingi mees oli seal majas, kes oli ära tapetud. Ja naine siis siia visatud. Poodud üles siis kaevus põhimõtteliselt. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do though. Was she wearing the bracelet from her husband? Might be why her arm fell off. Gotta jump down there. Hope I don't break my legs. No nii. Ja tuleb väikene kaevu hüppamine siin. Ja no, siukene põhimõtteliselt ongi see teema, et kui sa oleksid lihtsalt siia mõõgaga sisse jooksnud, selle kummitus ära tapnud, tagasi läinud, sul peaks õrna aimugi, mis siin veel teha oleks saanud. Nagu. Nii, ja olemegi avastanud ennast mingisugusest huvitavast koopajast. Witcher Sense'i peal hoides saame siin vaadata vee põhja natukene uurida, kas siin on midagi huvitavat ja tuleb välja, et täitsa on midagi. Nii siis sukeldume siia, võtame äkki ennem siit mingisuguse luurti ja siin ongi midagi questiga seotud ja mingi käsi siin koos selle bracelet'iga, käevõruga, mida meil siis vaja oli. Ja ujume siit välja ilusti. Ja üritame siis tagasi maapinnale saada nüüd. Lucky not to come up empty-handed. A bracelet with an inscription to Claire from Volker. Bracelet must have belonged to the woman in the well. Lovely craftsmanship, but I'll have to burn it with the body to get rid of the noon wraith for good. Better do it near the well. No nii. Ja põhimõtteliselt ongi meil vaja siis see koos selle seal luukerega ära põletada, kriimeitida. Nii. Ja nüüd ongi vaja meil siit välja ujuda koopast. Ja me siin veel õhku võtta, aga ma arvan, et meil kopsud on piisavalt tugevad siin. Ujume jõusti lõplikult välja siin. Oota, siin on ka midagi huvitav, seda ma ei olegi kunagi näinud. See see on siin. What is this? Oh my god, issand jumal! Donald Wyrm, mis see see veel on? Ah, crafting diagrammi saime. Nice. No, loodame, et nüüd ära ei upu vähemalt. Wow. Okei. Okay. Alati avastab midagi uut siin mängus, ma mõtlen. Täiesti haige. Nii. Ma loodan, et ma tegin õieti siin ikka. Et ma... Oh my god, ma upun ära siia. Issand jumal! Asi läheb väga pingeliseks, kutid! Palun ära sure! Ära sure kohe! Ära kohe sure! Oh my god! Oh my god! Nii! Oh, see oleks napilt! Ja põhimõtteliselt, kui te mängite kõige raskema raskustasemega, siis on vaja teil tõesti kindlasti neid õlise teha, tõmmata enda mõõk üle selle enda õlidega, teha neid pomme asju, võibolla natuke leveldada ennast isegi paremat varustust leida enne kui mingisuguste missioonidega mingid missioonid ette võtate. Aga ma soovitan jah, et esimesel läbimängimisel võtke mingi kergem raskustase lihtsalt. Aga te võite nagu automaatselt seda raskustaset muuta ka real time'is nagu lihtsalt mängumenüüst, kui mõtlete, et natuke liiga kerge on. Nii, ja siin üks kastikene, kust võtame endale
Oh. Ja need tavaliselt muutuvad ka siin, et vahest on nagu need saapad siin magicud, master itemid, sinised. Ja vahest on siis need püksid siin. Alati nagu, kui te saveite ja loadite, et alati nagu objektid nagu muutuvad. See on päris huvitav, et kõik asjad, mida te võiksite saada nagu igalt poolt, et need muutuvad. Ja no vaadake seda metsa, no, no täiesti uskumatu. Ja see tõesti tuletab meelde mulle, näiteks siin mul oli nagu vanaisa vanaema sukkane maakodu oli Opil. Ja täpselt sukkane mingisugune tee läks, põhimõtteliselt mingisugune 5 kilometrit kuskile täiesti keset kuhugi metsana. Ja enne järvakandit vist oli vähe. Oli küll, jah. Ja iga suvi käisin seal põhimõtteliselt. Peaaegu iga suvi. Hästi mõnus oli. Ja siis kuskil mingi keset tihedat metsa oli suur lagendik ja siis lagendiku keskel oli majake meil seal. Hästi mõnus. Nii, aga oleme siis tagasi jõudnud siia selle luugeri juurde ja me tulime nüüd sealt. Aha, okei, täiesti teisel poolt, siis võtame kaardi korra lahti, vaatame, kus kohast me siis, me tulime hobusega, eks ole, siit on ju, ja me ujusime siia kuskile ja tulime selle maja ees, et okei, ja no, saate nüüd võibolla natukene aru, et see on esimene kaart siin, kus siis, kuhu te satute mängus, ja no, suhteliselt viisakalt suur, metsad on täiesti korralikud siuksed, ja kui ma vaatan, kas ma saan siit kuidagi, täpselt ei ole aru saanud, et kuidas, tühikuga. Ja nüüd teine koht, kuhu ma sattusin, oli vist Veelen või? Just, ja vaadake seda kohtane. Korralik. Ja siin saate paatidega sõita ja laevadega, asjadega, no, täiesti uskumatu. Ja veel üks hästi suur koht on see siin, nüüd saarestikud siin. Need on põhimõtteliselt kaks kõige suurema kohta siin. Ja no vaadake seda suurust siin. See on täiesti metsik. No, läheb edasi veel siia. Veel igasugus, siin on veel mingisugune saarekis. Igasugused koopad, asju, dungeonid täis. No. Siin veel mingi saarekene. No. See on siin ka veel mingid saared. No. See mäng on suur. See teil läheb aega siin, kui läbi mängite selle. Aga hetkel siis, mis siin ikka... paneme selle kaardi kinni praegu siin ja vaatame, mis siin saama hakkab. No, ma juba tean, mis siin saama hakkab. Ma eeldan, et teegi teate ka juba. Aimate äkki. And the bracelet. Igni. Alguses ta ehmatas mind pidevalt, aga peale mingi kolme korda harjub ära. Selle ilusa pika keelega. Nii, põhimõtteliselt me võime praegu seda siis lüüa, eks ole niimoodi. Nagu näete siis, no 12 damage'it, 10 damage'it, mitte midagi tee. Aga kui me võtame kuu täega, paneme selle magic trapi 90 damage. Et see on siis vahe nagu, et kas te nagu ründate teda Magic Trapi sees või väljas. Tahan veel uuesti seda maha see. Nii. Opa. Nii. Tule siia nüüd. Teeme, kalli! Või siis mitte. She's gone. For good. No nii, ilus. Võtame kõik siit. Ja põhimõtteliselt ongi quest tehtud meil. Peame siis tagasi minema sinna Odolani juurde, et oma mingisuguse auhinna kätte saada, kuigi me tegelikult ju ütlesime, et ei ole vaja. Et me võime siit tegelikult seda fast traveli punkti nüüd kasutada, aga no come on, kutid. Kes kasutab fast travelit niivõrd kauni mängu juures? Fast traveli punktid on suht mõtetud siin mängus. Nii, aga selle video käigu, video põhimõttel ikkagi kappame natukene kiiremini siin, kui võiks. Võiks ju nautida natuke rohkem seda loodust.
aga noh, see on... Mul pole sõnuna võrrata mängu. Nii. Okei, lähme siia maija ja vaatame, mis siin saama siis hakkab nüüd. Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away. I just hope every unburied wretch don't start haunting us. Well, that battlefield's gonna cause us a heap of trouble. If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker, names ring a bell? I don't know him. Though I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe? Your reward, Master Witcher. The gold I'd hid away for Mandy's dowry. Without you, she'd never have lived to wed. Now, let's hope for it at least. Ja kui te praegu just kuulasite siin, mis ta rääkis see mees siin, et me ütlesime, et kas ta teab neid nimesi, mida me leidsime seal journalist põhimõtteliselt. Ja ta ütles, et jah, et võibolla see herbalist teab midagi sellest. Ja ilmselt see siis annab mingi järgmise questi veel. Et kui me seda journalit lugenud ei oleks, siis me ilmselt ei olekski kunagi seda järgnevat questi näha saanud. Isegi kui me oleks selle herbalistiga rääkinud, me ei oleks teadnud nendest inimestest. Nii et... God, kui huvitav mäng, no, kui põnev, kui võimas. Aga hetkel siis jätame selle rahad alle. See on seda rohkem vaja hetkel. Keep the coin. Thank you, Master Witcher. Them's warm words, you've a good heart. But I can't let you go empty-handed. Take this at least. No nii, ma kodematu vajutasin vist liiga palju nupule igatahest. Witcher ka siin veel ütles paar sõna, et... Aga jah, siukene oli siis see quest siin. Contract Devil by the Well. Ja... Mis siin ikka? Ega mul olegi rohkem siin midagi öelda, et siukene see video täna oli, et... Üks siukene väikene questikene. Ja ma vaatan, et kui mul veel mingisugused huvitavad questid nagu silma jäävad, siis ma ilmselt nagu toon teile ka video, et ma tavaliselt salvestan enne igat questi ära mängu, kui ma üksinda mängin, isegi kui ma mängin üksinda, isegi kui ma live streami teen, siis ma alati salvestan enne questi, eks ole, F5 võib praegu võtada siin ilusti, game save, et kui on mingisugune huvitav quest ja näen, et te tahaksite raudselt seda näha, siis võtan load game ja mängin uuesti selle questi läbi. Aga põhimõtteliselt siukene oli tänane video siin. Ma loodan, et teile meeldis. Jätke like. Subscribe, kui te pole veel subscribinud. Pool Eestit vist on juba, aga... Ja jätke kommentaar, et mida te Witcherist arvate. Witcher 3-st just. Ma vaatasin, et kui ma otsa ülekannet tegin Witcherist, siis oli vist vaatamas mind mingi 50-60 inimest ainult või. Ja noh, muidugi kui ma nüüd siin paar päeva tagasi tegin Witcher 3-st, siis oli noh 80 inimest kohal, aga noh, jah, sorry, ma ei teavita just väga palju ette, nagu kui ma mingit otsa ülekannet tegema hakkan, et hetkel kõik sugu raha topin siis endal siia selle Los Angelesi tripi alle, et E3-le minna ja selle tõttu ka siis müün enda selle livestreami arvuti maha ikkagi. Ja mingi hetk ehitan ta uuesti üles lihtsalt ja natuke efektiivsemalt, et ostan lihtsalt kasutatud asjad, et võibolla natuke valesti tegin ka sellega, et ostan kõik mingi uued asjad, et jah, saab ka teistmoodi. Ja no, mis on ikka, nädal aega on veel jäänud, et kuni siis E3-le minek on. Hetkel veel olen otsimas siis omale videokaamerat ja mingisugust korraliku mikrofoni, mingit sellest wireless nööp mikrofoni, mida siia panna. Et saaks rääkida ja ringi käia kaamerasse ja samuti mingisugust mikrofoni, millega siis mingit intervjuud teha. Kui kellegil on, võite teada anda ja saata mulle e-maili movieaward@hotmail.com. Aga jah, mis siin ikka, video läheb üsna pikaks minu jutust siin. Et kui te ei ole mängu ostnud, siis minge ei oska, te ei kahetse seda elu sees, mitte kunagi. Isegi kui RPG-d võibolla ei meeldi, nüüd hakkavad meeldima. Ja kui teil see mäng olemas on, siis mida te veel kurat vaatate mu videot, see on mingi mängima. Okei, tšauki.